haust hófst í fyrsta sinn meistaranám í útivistafræðum í háskólanum á Hólum. Er að ræða 2 ára samnorrænt nám 4 háskóla og fer námið fram í 3 löndum. Á Íslandi, í Noregi og í Svíþjóð. Ein önn kennd í hverju landi, en nemendur velja svo sjálfir hvar þeir dvelja 4. önnina við sitt lokaverkefni. Og þetta sem borga frá Norrænu ráðherranefndinni til 3 ára, en síðan á þetta að vera sjálfbært. Þá eigum við að geta sitt við erum að koma þess að stað, höfum peninga til 3 ára fyrir 3 árganga og síðan er þá að vera sjálfbært og við erum að halda þessu gangandi með eigin miðlum. En þetta sem sagt, þetta eru 12 nemendur hérna núna. Þá eru 70 sem sóttum þetta núna í haust, en við getum ekki tekið það marga inn, tökum cirka 20. Og þá nú bara sem sagt að sjá hvernig þetta verður svo í framtíðinni. Við vonumst til að geta haldið þessu áfram. En þetta svolítið spennandi kostur að geta stunda nám í 3 mismunandi löndum. Já, þetta er það. Þetta er náttúrulega kostuna fyrir sumir þetta galli að því leita að þetta er náttúrulega, það er erfið fyrir fjölskyldur að fara svona milli. En þetta er náttúrulega, já, við erum nú með nemendur hérna sem á mjög ólíkum aldri, þeir eru það. En sem sagt, þetta er náttúrulega kostur að geta kynst náttúrunni á mismunandi stöðum og kynst mismunandi áherslum. Við leggjum áherslu á náttúruna hérna, náttúruna og náttúrulega ferðaþjónustu hérna Hólum. Áður hafði lagt áherslu á mér á kennslumál og sem sagt, hvernig að miðla. Að því raunverið er sko markmið með þessu námi útivist, það er að sko að að geta verið þá í forsvari fyrir útivist hjá sveitafélögum hjá stofnunum öllu mögulegu og hvetja til meiri útivistar og kunna að þá vera í útivist. Já, útivistafræði, þetta er einmitt eitthvað fag sem að kannski ekki allir þekkja. Þetta er nýtt, er það ekki? Já, jú, þetta er að sumuleiti nýtt, þetta er náttúrulega Outdoor Recreation hefur verið námi í Bandaríkjunum í mörg ár. Þetta er nýtt í okkur, alveg nýtt í okkur. Og þetta er í sjálfu sér þeir hafa verið með þetta svona sem fög erlendis, en ekki sem heilstætt meistaranám. Það er nýtt, þetta sé meistaranám. Og þá er þetta alltaf reyndar að gefa fólki meiri tækifæri að fara áfram í meiri rannsóknir og ég heyri það hérna allavega einu þeirra er að hugsa um að fara í doktorsnám í þessu og halda áfram. Og það er alltaf bara mjög mikið því þetta er sko útivist við tókum hérna áður fyrir þá var bara útivist hluti af lífinu hérna og meina við vorum í sveitafélaginu og bændasamfélaginu. En núna er útivist eitthvað sem þú gerir, við tekur sérstaklega fyrir borgarsamfélagi hefur alltaf verið þessi hugmyndir. En hvernig á að vera út og það þarf að skipulega geta og það þarf að hafa meiri sem sett kannski að bara skipulagningu og hugsun á bakvið það og það er það sem þetta námið er að gera. Nemendahópurinn er fjölbreyttur og með afar ólíkan bakgrunn en námið opnar ýmsar dyr bæði hjá ferðaþjónustufyrirtækjum í kennslu og í störfum hjá sveitarfélögum. Oj, já, har ju jobbat mycket med friluftsliv tidigare men just nu så jobbar jag som lärare på universitetet, ett universitet i Sverige. Men på grund av covid och lite sånt så fick jag tid över så att jag har passat på att läsa under tiden. Men nu studerar du samman med mycket yngre folk, hur är det? Nej men det är roligt, framförallt i och med att alla har olika bakgrund och olika utbildning. Och, så det är stimulerande för mig att jobba med lite yngre människor. Nu har du varit kun ett par dagar här i Island, men vad syns du om stedet Hólar? Jag är ju geograf så jag tycker ju allt med naturen och landskapet är helt fantastiskt och med bergen och snön och så där. Jag tycker det är otroligt fint här på Island. Du syns inte Hólar är för lite för isolärt? Nej, snarare tvärtom. Jag såg det som en fördel att inte komma bort ifrån staden och verkligen komma ut på landet. Så det tycker jag bara är trevligt. Jo, jag starvar sedan leisurmaður lengi, en så kom covid och ég fór bara svona skoði kringum mig hvað ég geti gert og dattum þetta nám og fannst það mjög spennandi þetta er samnorrænt nám og þú kynnist fullt af mismunandi fólki með alls konar bakgrunn þannig að þetta er mjög spennandi og bara skemmtilegur hópur sem maður búin að kynnast En hversu miklu máli telur það skipta að hafa námið svona þrískipt í 3 mismunandi löndum hvað er það að gefa ekstra? Það gefur alveg sérstaklega bara svo mismunandi bakgrunn. Það gefur bara virkilega víðsýni og bara virkilega, þú opnar augun þín fyrir svo mörgu nýju og bara sagan og landslag og allt svoleiðis. Þannig að, og líka bara hvernig fólk hefur búið gegnum aldeirnar á mismunandi stöðum. Ég er egentlig lærer í Tyskland. Ég jobbar som lærer í 4 år.
Og så blev det veldig lite jobbing med naturen, og jeg havde lyst til at jobbe lidt mere sådan naturbaseret, lidt mere bærekraftig, og der blev det dette studie. Jeg har bachelor i friluftsliv fra Norge, fra USN, så det var ligesom en naturlig progression at fortsætte her, og så gav den masteren her gav mulighed for at rejse lidt rundt, og der var ingen jobs efter covid, så det gav mening at studere længere. Og det kom her sammen, det blev kendt i Norge, ikke sant? Mm-hmm. Ja, først på Zoom. Så på internet først da. Fordi første semester skulle vært i Stockholm egentlig, men da var vi jo, det gikk ikke på grunn av korona, og så kom jeg til Bø, til Norge, litt etterpå, og da ble vi kjent. Mm. Sånn fysisk. Og ble dere forelsket via Zoom da? Nei. Nei, det kom senere. Det kom senere, ja. Ja. Men dere har ikke vært så mange dager her på Island, men hvordan inntrykken? Veldig bra, så fremt. Det altså fantastisk natur og søde folk og sådan, så det jo veldig behageligt at være på Island. Ja, veldig altså spennende at se på naturen, fordi det så klart annerledes end Norge for eksempel. Det har masse sådan glacier, som har skabt landskapet, men det absolut annerledes än i Norge fordi the rocks alltså ja stenarna sånt är ju helt annorlunda så det blir lite annorlunda natur och det är väldigt spännande att se